Tabi sama lemai bala menyadi peninga semua. Eh benung dedu gau detudah aku tadi dujung tanju ngemata ke batang kayu kejirak pangka ke selulur ribut angin majak. Ooh ke kayak tumbang tejerungkang. Nya alai nyu berunding aku. Ohh. Tusun leka ensera da RTC pia ku runding aku. Ngambi ke bala enda tanti-anti laban sida iya deka ninga. Ninga ke tampung ensera kayau burung kujung ke agi. Nya alai peninga semua, lemai tu aku datai baru sangkai ba ruai ensera enggau jerita tuai kitai tu. Aram mending ka program Ensera enggau Jerita Tuai. Ya, program Ensera enggau Jerita Tuai. Sama begulai baru kita kelemai tu peningau tentu kita ninga. Enda entu berapa idung ku tu menyadi sigi bekayau kemari balat agi nentu ka nyadi dinga nyawa. Nya alai kelemai tu aku nguji naka ulih nganjung ensera ngagai bala kita udah kena tinggang ujan nya alai idung berasai enda nyamai. Tusun ke 60 berapa ni 63 ungkup ke lemai tu aku enggai ngasuh kita kelalu lama nganti nya alai aku nganjung. Enda tau enda lemai tu nyadi au. Nya alai aram kitai mendingka tusun ke 63 Kayau Burung ngagai menua Raja Labung tu kujung ke agi. Emm menua peruai langit landai baka bingkai tanggi layang Raja Labung ke besekabung bebaju besi ngembuan batu kudi puchau ngemali hari. Nya alai ba uju tusun 62 aku ngeleka ke sentang Kemping padi bujang belimbing besi. Iya ke ninga pesan bangin lalu ke danjung pesan ari tinchin pengajih endu benang mas maya tu. Nya alai, dalam ati iya iya tekenyit endar laban nyabur sebayan nadai madah ke pemerinsa diri empu terus ngagai iya. Nya, tu kebuah iya menyadi au. Nya alai dileka kitai pejalai kemping padi. Iya ke mupuk. Kira ke em lak ke ku dulu menyadi enggai ke ku nyebut dulu au enggai ke nyudah dulu temu kitai ni lak ke titih ke jalai ke patut dulu. Nya alai kitai manggai ke diri empu da menua Raja Labung diatu lebuh maya orang bukai ke betachah malam nya ari luar pintu kuta kedembing dibinching diring Bujang Lang Bintang Kebelik Mandang. Ooh bendar amat sida betachah menyadi. Semadi meduku sida iya udah dasal nitih ke jaku Bujang Medang baru sida iya ulih mantap orang. Oh belaban bebendar endar. Nya maya tu dikenang kitai sida ensi Bujang Berani menyadi enda nemu ku agi pusin iya. Bekenya mega bala bukai simpai ruma mega bekenya. Em ah. Tenaka ulih. Nyadi ayur. Iya ke mansang ke jalai pendai nya tadi nyertai bala orang bukai. Iya nadai entur peda mantap ayur tu peninga. Nyadi batang pengawa iya tu tadi iya meh semadi orang ngerapat iya. Bala munsuh ke semak nya ke kereja ke iya menyadi. Nyadi chara iya ngereja ke orang tu enda lalu dua tekala nya ditajar iya enda. Datai deh siku ngelawa iya tadi ka mantap iya ditangkap iya jari lalu dipatah ke iya jari nya tadi. Baka nya mega datai siku ngelawa iya lalu dipatah ke iya jari. Nya alai bisi uwi deh tisi nya tadi ke ditarit ke ayur. Semua bala orang nya tertanchang iya magang. Bisi depun kayu maya pemesai dia endur iya nanchangka bala orang ke ngelawa iya. Enda baka bala bukai. Nyelai ga kereja ayur tu menyadi au enda segi ari suba. Nyelai pengawa ayur tu enda sebaka enggau orang. Nya mumpang mit kelasi ngasu tisi langit lalu ngerara iya. Tu ku rara umpang. Ndai dah iya. Ngelapa nya bekenya lalu tembu ku aya. Eeh ni nya lah tembu ke magang ne dom. Galau dulu. Ni kita tembu ni ku kita mengaku lak ke. Ngai ke nadai ke dikayam. Pia ku Ayur bejaku. Amat ga mansang siku tangkap patah kaki tanchang ga. Mansang siku tangkap patah ke jari tanchang ga. Enda ke nya da putus tak da patah ke munyi tulang da patah ke iya. Mega ke mata ke pama. Ulah ayur au. Enda da munuh iya menyadi. Nyu betabu da bala mensia ke tanchang iya ngena ui depun kayu nyadi da dia. Nya. Kepatah kaki da patah ke iya enda dapat angkat. Kepatah jari nya tadi bendar ga murus jari diri empu pedis tanchang iya da punggung. Em. Kenya meh ulah iya nya alai orang jenan tuka semak ngagai iya. Enggai mansang. Laban enggai iya ketat nyelai chara kereja. Nya alai meda kayu ke bekenya nya mumpang mit iya lalu niki ke atas ke agi. Laban iya ninga Bujang Lang udah bejaku. Natau enda terubuh kitai pintu kuta tu. Baik nyudah jarang bala munsuh enda ngemisit ke udah dulu agi. Nya alai ninga jaku Bujang Lang bintang ke bulih mandang ke munyi nya dia dibalas dadu Raja Geruna sama bela ngerapat ngagai pintu kuta tengah-tengah menua engka nyeka diperumbus pambus ke sida iya kini diperubus ke. Nya alai nyadi Keling laban ke ari tengah menua iya nemu ninga semua pekara. Kemua ke ari ili bisi Bungai Nuing enggau Rumping ditemu iya. Pia mega enggi Raja Naga Tasik kemua ari Rusuk mua ke ari ili ditemu iya. Em ulih dipeda diperati. Pia mega enggi Pungga ke pening iya di belakang rumah Pungga peda iya duduk dugau-dugau. Huh seduai Bujang Medang. Engka nya udah mega nya kini. Tenda enggau orang betachah ke bukai ka. Duduk seduai iya. Engka nya nadai agi da belakang rumah panjai alai seduai iya ke ulih baka nya. Tang agi laja ke mua ke ari ulu. Agi bendar endar iya nachah ke orang ke ari menua ulu uhh ke ari mua ke ulu ke agi deh. Nya alai laban ngumbang ke mua ke ari ulu. Iya ninga orang ke bepantap nya iya lalu nguing dia dia berati ke munsuh aki mantap orang siku mantap laja nyadi nya iya engkechit ngagai laja. Tu ku iya pia deh ku iya sama tua dinga meredup kaki datai da baruh uhh datai da tanah. Iya lalu pepupuh nulung laja. Huh. Laja tu menyadi dini nya ulih laban tang dekayam. Huh. Ti ka ni nya dia. Oh pantap kiba rawai lima pantap kanan rawai lapan kira ke nya bejaku orang ke dulu kelia au nama nusi ensera. Huh. Rembang ke mua rembang ke belakang sama ngemayuh nya. Nya alai meda umpang ke ngumba diri empu au igat pantap gat. Paman alah ngena duku di ngena duku aku. Pia ku Laja. Ku deka ngilum dulu. Pia duku Laja menyadi au enda dini nya bengan nya dulu makai pinang. Aku ke nyut sebut ke jaku nya kapa madam menyadi au nya menyadi lebuh maya Laja ke nyebut munyi nya. Dia nengumbang bejaku amat enda tepantap ke orang duku ku iya. Eii. Buai duku ke jai nyedum. Kapa nguna nya. Tang nadai guna-guna nguna duku ke bekenya. Tu enggai kau tekena. Pia ku Laja madah ngagai ngumbang. Er engkah ke Laja menyadi tapak jari ngumbang. Nyok iya ngasai ke tulang tubuh iya apuh. Amat tunjuk chelap angat asai iya sepengudah megai duku laja. Tunjuk kering asai iya. Huh. Nyu bepusin dengumbang kenu ku ensera iya ke mantap bala munsuh peda bala munsuh telalu tumbang nyamai endar iya mutus ke ngena duku nya. Ga nya duku orang Panggau. Tu baru iya iya tu baru utai da kena. Pia dek ku iya musin ke bala orang nya menyadi. Huh. Amat pama ngumbang maya tu. Nya alai tang baka ke nyarau pun kayu menyadi iya ke nyarau. Iya ke mantap bala munsuh. Nya alai leka kitai ga ngumbang. Kitai agi ngenang emparan iya Burus Bayan. Iya ke nuju tetu nya tadi deh. Tuai orang ke empu menua tuai jaga aya Remang Berua enggau Raja Labung. Nya alai mua karis piak kanan iya duku Raja Labung tanda enda ari baruh tanda nembau menyadi tan usuk dia. Nyuka ke dada da. Nyadi mua karis kiba duku aya Remang Berua ke ngachuk nusuk baka nya ke enda jauh lebih kurang. Bentang atas tusu iya tubuh emparan nyabur sebayan. Nya alai iya lalu bejaku ngagai pengayau Ranggi, bejaku mega iya ngagai Nyandau Batu Ilau ngasuh dua iku nya angkat. Angkat seduai dei angkat. Aku ngetanka seduai iya. Pia ku Nyabur Sebayan. Nyadi Junau semalu lemai ke begulai enggau Uncha, maya tu ka nyaup ka nulung nyabur sebayan ngulihka tubuh iya laban tubuh dipeda tembus lalu darah mega pansut. Nyu chuit chegit mata duku ari belakang nyabur sebayan dua iti dipeda maya tu. Anang kiruh ka aku. Pia dek ku jaku nyabur sebayan. Nyadi jari iya kedua piak menyadi tak ada berap iya tubuh. Tetu nya tadi Remang Berua enggau Raja Labung. Kiba merap tubuh Remang Berua, kanan merap tubuh Raja Labung. Nya men seduai dua nya ka ngangkat ke terimpu enda alah ngangkat ke terimpu dikesak ke nyabur sebayan. Berat ga nyabur sepi seduai iya. Nya alai Junau enggau Junau enggau Uncha lalu nanya nyabur sebayan. Ulih deh anak, ulih deh gat. Ih nadai tekena ulih ko apai. Aku enggai ke seduai dua tu angkat aja. Nyin peti kayu datas din. Anang ngesan iya. Nama enda aku kita anang ngesan. Tang asur ke ari atas nyin. Asur ke baruh ka. Lak ke peti kayu nya labuh ke tanju. Pia ku Nyabur Sebayan bejaku. Iya enda ngasuh orang nya ngesan nya menyadi laban nya berat. Ninga jaku nya ke munyi nya, nya Mekeling lalu bejaku ngagai Unching laban dedinga ari tanah din. Dom. Ketas dom. Aku ngasak ko retu lak ke pintu kuta menua ulih buka. Lak ke bala Bujang Lang ulih tama. Pia ko Keling bejaku. Nya alai Unching lalu nikau kediri empu iya menyadi. Nikau ke tubuh diri empu. Nya mia lalu datai datas. Nyadi Uncha enggau Junau semalu lemai lalu narit ke tubuh pengayau Ranggi enggau Nyandau laban seduai dua kenyu tinggang debaruh din detarit ke nyamai endar ngambi ke sama ulih enggau ngasur ke peti kayu ke dipadah ke nyabur sebayan. Nemu ke nyabur ne menyadi peti nya bisi. Iya berantu iya nemu. Nya alai, lebuh maya Unching ke tama ngagai ruai deh, nya iya meda amat nyu sawang pintu bilik Raja Labung. Iya meda mata duku nyu chuit chegit pansut ari belakang nyabur sebayan. Benama nya baka nya deh gat? Pia ku Unching bejaku nanya nyabur sebayan. Enda ibuh nanya ku apai. Utai ke enda tau enda peti ke datas nyin. Aku ngetan nangkap seduai iya. Enti ulih agi tanchang enggau tu apai ngena ubung emas. Anang nyerara ke seduai iya ari tubuh aku. Pia ku Nyabur Sebayan bejaku madah ngagai Unching. Anang nyerara ke tubuh aku. Alu enda narit ke duku duai ti tu, lak ke duku duai ti tu ba tubuh aku. Tanchang diatu apai ngena ubu emas ngambika seduai enda ulih mindah. Duku tu pen enda ulih mindah. Pia ku nyabur sebayan nyadi apo. Tu baru amat orang laki bujang berani. Emparan nya. Oh ninga nya munyi nya, nya meh. Unching. Iya lalu mansut kubu emas amat tertanchang erat ne. Tubuh tiga iku nya. Huh. Ngena ubung nya lalu dajih kia dipadah kia enda beserara. Seagi agi ukai emparan nya bor sebayan ngasuh dih tebuka ubung emas. Sigi enda tebuka. Tu jaku Unching. Kin enda pai. Ketas ke sadau. Nya alai kukuk manuk kedua kukuk manuk ketiga menyadi dikenang kitai orang petachah lama agi nyu jarang nyu nadai entu dinga mua kiba kanan beduku pantap. Peda da puchuk kayu nyu majak ulih peda nyentuk ka hari mega nyuka kerebat tawas nyadi nyu dipeda. Aa. Tanah semua nyuka terang tampak. Nya alai, Keling ke bepantap nadai ulih dikira, enda ulih dilinsu delagu digerinek ke aku ditu menyadi. Laban iya munyi ku aku meh. Sigi orang ke enda alah tiu ngena ka ngena leka jaku lebih ari orang bukai. Semua tubuh enda nemu ku pemayuh. Demua rumah panjai di tengah laman enda agi tanah dipeda endur berindik tubuh munsuh mayuh endar. Nya baru sida Bujang Lang dinga lalu manjung ngentung pintu kuta menua dinga amat nyut bererak rumpang. Baru bala sedadu simpai jantau ke dibai ari menua Raja Geruna lalu manjung di tengah laman madah keterimpu menang. Entah, pedis ka tusi kiba kanan, orang ke rili pedis ka nusi chara derimpu. Iya ke debai jelian wong gelenggang. Raja Naga Tasik. Iya mega menyadi peda lalu duduk. Duduk iya duku lalu dentak ke iya ilang sinu kasih. Udah nya iya lalu merening ngagai bala bukai. Engka dalam ati iya bisi bejaku munyi tu, Tenda aku kempang mansang ngagai di adi aku emparan nyabur sebayan. Orang engka menang adi aku nyabur sebayan. Tang aku nangi kediri empu alah. Aku nangi kediri empu lenyau orang ke dikesayau ke aku. Enda kempang aku asai ke niki rumah panjai tu meda pemerinsa dei semina ninga aja aku labuh ai mata. Bekeni menti aku meda darah di tebubuh adi aku nyebur sebayan. Taja pan di ditempa ngambi gamal aku tua ukai ada besapit ari siti karung kerubung. Tang penyayau tu enda ulih banding enggau utai bukai. Seput aku, seput di adik aku. Ketegal di meku nemu reti pendiau enggau pengidup. Ketegal di meku ulih dami pulai baru nyadi raja Naga Tasik. Suba adik aku nyebur sebayan. Bebendar aku mandam tubuh adik ngasuh adik ngelua ke nyabur. Ke sekali tu aku enggai mandam tubuh adik adik aku. Ngasuh adik ngemanjai ke seput. Nya alai peninga semua. Singkang kaki emparan Raja Naga Tasik. Niki tangga muak karili. Dipegadai ke iya. Ai mata Raja Naga Tasik labuh bekeberai. Pia mega endu Benang Mas. Seduai selepai ngian lalu muka kuta selampai. Ai mata endu Benang Mas mega neritik. Iya enda peduli ke menang panjung orang madah ke diri empu ulih. Selampai ngian mega bekenya. Iya mega bejalai nitih ka ibu indu Benang Mas. Iya enda nemu nama utai terunding. Semadi asai kaki niki ngagai rumah panjai. Tang nadai ko enggau. Ngarap ke emparan nyabur sebayan agi ulih muka mata iya laban darah iya majak tebubuh. Sepengudah ketanchang ngena ubung emas ngambi ke Raja Labung enggau ketuai jaga menua nya ke chukup bisa ke ditulung Apai Sabit Bekait laban Raja Labung sigi peturun Apai Sabit Bekait ke di langit mit mesai pit bingkai tanggi. Nya alai menyadi peninga semua. Aku enda nemu nyebut ngagai kita dulu. Emparan nyabur sebayan de tanah iya enda alah laban. Tang diatu de langit tinggi. Mupuk dulu ko menyadi. Nya alai enggau tu aku meri terima kasih ngagai bala kita. Aku enda nemu bekeni ka ngatur watak emparan tu. Leka ku tisi sayau. Mupuk dulu aku. Siri danji Panggau Libau enggi emparan nyabur sebayan. Kesema emparan nyabur sebayan. Mejam ke mata iya ke sekali tu. Kitai enda nemu. Bujang belimbing besi deka datai. Keling mega dia. Nama utai ka nyadi. Semua tu ulih dininga kitai ba siri danji Panggau Libau. Kayau burung tetap dikenang kitai belama-lama iya. Mupuk aku. Terima kasih.